Amen, ech war en Dénger, deierlech an hëlleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht groussgezunn, un der Broscht vun denger Barmhäerzegkeet geniert, an am Schooss vun denger Léift a Goutheet opgezillt. O Här, esou arm a bedierfteg ech och sinn, kënnt dach jidder Bedierfteen zu Wuelstand duerch deng Mechgiewegkeet, wärend all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech arm a verlooss sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, déi schwéier Laascht ze droen, a befäeg mech, dëst héchst Geschenk ze behidden, well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass an de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Bierg zu Stëbs zerfält an déi héchst Spëtz sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech gären hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf vun denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee gären huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.